بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ŋa Ala tentu, subhanahu wa ta'ala, mansoo miŋ ate le jarata ka tentu. Ŋa tentu a la neemoolu kaŋ minnu be siyaariŋ. Sali na kuntiibaa ma n na annabiyomoo, miŋ keta saabu ɲimmaa annabiyomoo ti, aniŋ a la sahaaboolu, aniŋ a la dunkoolu, aniŋ moo wo moo bulata i nooma ka taa fo janniŋ alkiyaama. N baadiŋ jiibeerilaalu, n baadiŋ lamoyirilaalu, ŋa ali bee kontoŋ kontondiroo la miŋ mu misilimeyaa la kontondiroo ti, miŋ mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N murunta naŋ ali fanaŋ bii ka naa QSTV jaŋ niŋ baadiŋolu ye kacaa bundaa la miŋ ye a loŋ ko moolu be suulariŋ a la le pour ka a loŋ, ka feŋ loŋ jee. Bundaa miŋ n lafita ka kacaa a la bii, wo le mu bundaa ti miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ moolu la, minnu ye a loŋ ko wolu le ɲanta banku diŋolu nooto seyi la depite buŋo to. Moo siifaa jumaalu le mu, moo jumaalu le mu, minnu ye a loŋ ko i ɲanta tara la n na depite buŋo to. Wolu ɲanta ke la moo siifaa jumaalu le ti. Ɲiŋ ne mu bundaa ti miŋ ye a loŋ ko kacaa be taa la a la fannaa la, insha Allahu taala. Ŋa baadiŋ fuloolu minnu soto jaŋ pour ka n kacandi ɲiŋ bundaa ɲiŋ na. Foloo, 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 wo le mu Al Amin, Sheikh Al Amin Sane ti, ate le be bulubaa karoo la, aniŋ Sheikh Khalifa Danfa, ate le be maraa karoo la. Janniŋ n be duŋ na programoo ɲiŋ kono doroŋ, ŋa a bula i niŋ baadiŋolu ye ɲoo kontoŋ foloo, wo koolaa, insha Allahu taala, n si naa duŋ na ɲininkaaroo ɲiŋ kono. Sheikh Sane, i niŋ moolu se ɲoo kontoŋ, wo koolaa ŋa continuer, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ka jiibeerilaalu kontoŋ, i too niŋ kontoŋo mu, ka a fo ali ye ntolu naata le jaŋ bii, parce que ŋa ɲiŋ toborandi baake Sheikh. Bari normal fondinkewo le mu ti doroŋ, minnu ye a loŋ ko alhamdulillah, lafi ɲiŋ na ko ŋa naa n baadiŋolu ye kacaa ke, feŋ na miŋ ye a loŋ ko ali ye dumandiŋo le miŋ ye a loŋ ko ali ye karafa, bari a maŋ ke karandiri le. Kacaa doroŋ ne, bi'idhnillah. Thank you very much. N ye jaŋ bii ka naa jaŋ. A keta n ye buuɲaa baa ti, a keta n ye kontaani baa ti. Jazakallahu khairan. Baraka baake, Sheikh Sane. A baraka baake i la wo kontondiroo ɲiŋ na. Ŋa Sheikh Khalifa fanaŋ bula, a niŋ baadiŋolu ye ɲoo kontoŋ, insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Baadiŋolu, ŋa Maari Mansa Tallaa tentu siiɲaa koteŋo la ka naa jaŋ. Wo koolaa m be sali la kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. M be alitolu jiibeerilaa senuŋolu muumee bee kontoŋ na ali toolu niŋ ali kontoŋolu la, niŋ misilimeyaa la kontondiroo la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Khalifa, baraka baake. Komiŋ ŋa a fo n baadiŋolu ye ɲaameŋ, ali ye bundaa ɲiŋ moyi le, kacaa be taa la bundaa miŋ na fannaa la. Woto saayiŋ n si duŋ programoo ɲiŋ kono, waatoo ɲiŋ taata le, n si duŋ n na ɲininkaaroo kono mubasharatan, ŋa a fo Sheikh Khalifa la. N lafita miŋ ɲininkaa la kacaa ɲiŋ foloo dulaa to, bankoo la depite buŋo la kummaayaa ɲiŋ, a be ɲaadii le, aniŋ muŋ ne mu depiteelu la doodulaa ti bankoo kaŋ? Depite buŋo la kummaayaa, depiteelu la kummaayaa mu muŋ ne ti bankoo kaŋ, aniŋ depiteelu la loodulaa mu muŋ ne ti bankoo kaŋ? N lafita i ye n kacandi wolu to la. A baraka baake Sheikh Jatta, ŋa Ala tentu siiɲaa koteŋo la. M be duwaa la fo m bi naa kumakaŋolu minnu fo la, Ala se n sabatindi tooɲaa kumakaŋo kaŋ, a se n neŋo fanaŋ tilindi. M mu jondiŋ ne ti, n na londoo maŋ sii fanaŋ. M be Ala daani la fanaŋ, n na kumakaŋo ye moo wo moo barama, i se hakkoo boyindi n ye, wo nte n na natoo ti. Bari n na natoo mu miŋ ti, wo le mu kayiroo be sabati noo la n na bankoo kaŋ ɲaadii le. Ka bo wo to la ka naa naŋ i la ɲininkaaroo to miŋ mu depiteelu ti. Niŋ n ko depiteelu, ate mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko n na kaŋo to, i be feŋ ne ke kaŋ. I be feŋ ne ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo la representative ti. I ka bankoo moolu, i ka wo le too maabee jee to. Wo le ye a tinna depite 53 Gambia bankoo kaŋ, karte fayita wo le ye. Wo depite 53, niŋ i taata depite buŋo to, i buka kiliŋ moyi ka miŋ kumandi a faŋo kulli too la. Bari i ka a kumandi tundoo le la minnu ye a kii wo depite buŋo to. Woto wo depiteelu bii itolu le mu bankoo ɲaa ti. A si ke waatoo doolu, moo doolu si président yaa kummaayaandi baake, baake, baake. Anduŋ feŋ ne fanaŋ mu ti miŋ kummaayaata baake. Bari niŋ i ye président yaa juubee, i naata député la dookuwo juubee, i maŋ ke kiliŋo ti. Wo le ye a tinna ntolu la bankoo Gambia, luwaa bukoo miŋ be n bulu, n ka taama niŋ miŋ na mansakundaa la, mansakundaa ye fannaa saba le soto. I ka miŋ kumandi executive la, aniŋ i ka miŋ kumandi legislators, aniŋ i ka miŋ kumandi, i ka a fo fanaŋ ko judiciary. Ɲiŋ fannaa saboo, wo le ka ntolu la bankoo samba. Niŋ n ko executive, wo le mu présidentwo ti, aniŋ a la minister minnu a ka i tomboŋ. Because présidentwo ɲiŋ, executive president ne mu. Semboo miŋ diita a la, ate le si minister tomboŋ noo, a ye palaasoo dii a la, ate le si minister bayi noo ka a bondi palaasoo to. So, niŋ n taata judiciary, n na jikoo to, itolu fanaŋ ɲanta ke la independent body le ti, miŋ ye a loŋ ko i be tara la bankoo la luwaa bukoo, i be wo le tanka la. I be wo tanka la ɲaadii le? Luwaa bukoo ɲiŋ, clauseolu be n bulu le, minnu ye a loŋ ko i ka i kumandi entrenched clause la. Wo entrenched clause, wolu nene doolu buka faliŋ noo fo niŋ i taata referendumoo la. Bari doolu be jee to, feŋolu minnu ye a loŋ ko député le si wolu faliŋ noo, a ye a tara i maŋ futa bankoo moolu la. A be wolu kono, niŋ n si example taa noo, biriŋ faliŋo keta 2016. Former President Yahya Jammeh bota jaŋ. President Adama Barrow naata. Kuwolu be naa bankoo la marali bukoo kono le, minnu ye a loŋ ko wolu députélu maŋ futa banku diŋolu la, i ye i faliŋ. Bituŋ i la i faliŋo, fo wo diyaata banku diŋo fembaa ye ne baŋ, fo a maŋ diyaa banku diŋo fembaa ye, wo tuta itolu le buloo kono, bari i ye a faliŋ. N be misaaloo kosi la feŋ dantaŋ na. N na bankoo la marali bukoo to, a be jee le ko niŋ moo siyo tambita sanji 16 la, a maŋ ɲaŋ na ke la président ti, a te loo noo la presidential candidate. I ka miŋ kumandi age limit. Députélu ye a faliŋ ne without any consultation. I ye a je? A be wo ɲaa kiliŋo le ɲaama, a keta act of parliament. A be wo ɲaa kiliŋo le ɲaama, a be n na wo luwaa buku kiliŋo le kono, ko député miŋ ye a loŋ ko a be patiyo miŋ to, aniŋ wo patiyo maŋ tara miira kiliŋ. Patiyo ɲiŋ maŋ naa je ko ntolu niŋ ɲiŋ be miira kiliŋ ne, n lafita, n maŋ lafi a la jee to. Patiyo si a bayi i la patiyo to. Nuŋ to nuŋ, niŋ luwaa miŋ be jee, niŋ patiyo ye i bayi wo i la patiyo to, i ka foo wo siiraŋo la le automatically. Députélu ye wo fanaŋ faliŋ député buŋo to, without going back to their people, i maŋ muru la moolu kaŋ, ka a juubee ko fo wo le diyaata wolu ye, walla fo wo maŋ diyaa wolu ye. Bari fo i ɲanta muru la i kaŋ wo to le baŋ? A si ke i ɲanta muru la because luwaa ɲanta dadaa la kafoo le, bankoo le. Wo le ye a tinna luwaa doolu ka soto marali bukoo to, a ka problemoo dii marali baalu la. Miŋ ye a tinna a ka problemoo dii, niŋ luwaa miŋ ye a loŋ ko gap le be a niŋ moolu teema minnu be luwaa ɲiŋ buuɲaa la, i ka problemoo soto. Niŋ gap dunta luwaa niŋ moolu teema, moolu la aadoo niŋ i la tarakuu kotoolu, aniŋ moolu la baluuɲaa, niŋ ite ye luwaa samba naŋ miŋ niŋ wo waaliita doroŋ, wo luwaa buka buuɲaa noo koteke. Woto i be luwaa miŋ dadaa la, i ka a juubee le, n ka a dadaa moo jumaalu le kamma. Luwaa miŋ nene buka faliŋ, aniŋ jamaanoo bee si taa noo, wo mu Ala la luwaa dammaa ti, wo le mu sariyaa ti. Bari hadamadiŋ luwaa, wo le ye a tinna niŋ i ye a dadaa bii, amendmentoolu ka soto, falindiroolu ka soto jee puru ɲiŋ kamma ko, ɲiŋ moolu minnu be baluuriŋ bii, i la baluuɲaa be ɲaamiŋ, a niŋ wo le tembeta. Minnu bi naa naŋ baluu la saama, i niŋ wo ye a je ko ɲinnu ye miiroolu minnu dundi jaŋ, wolu doolu niŋ ntolu la miiroolu maŋ taa, i si i faliŋ. So woto députéyaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Because député si ke noo moo ti, bankoo la tenkuŋo, a si suŋ noo député le. Bankoo la tenkumbaliyaa, a si suŋ noo député le. Woto wo le ye a tinna wo députélu, i maŋ ɲaŋ na tara la ke la cafu moo ti moo bulu. I ɲanta le i la consent, aniŋ i la miiroo, aniŋ bankoo moolu minnu ye itolu samba wo député buŋo to, wolu la miiroolu le ɲanta ke la kiliŋ ti, puru ɲiŋ kamma ko ka tenkuŋo sabatindi bankoo ɲiŋ kaŋ. Woto wolu kono, Niŋ dipiteelu be luwaa wo luwaa dadaa la, ko ŋa a fo ɲaamiŋ, i ye age limit maa le, i ye another one maa miŋ ne mu dipiteelu faŋo ti. Bari another big one be jee le miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ, dipiteelu ye wo fanaŋ bondi na marali kaŋo to. Wo le mu n ka a fo ko death penalty. Komi niŋ moo ye moo faa, i ye a faa. Saayiŋ niŋ wo be n na luwaa bukoo to, dipiteelu naata wo bondi n na luwaa bukoo to. A si ke noo, i ye nte la moo faa, nte sonta, n maŋ paree ka kuu bondi a kuwo to. Bari niŋ i ye doo la moo faa, a ye a je ko miŋ ye nte la moo faa, a be taama kaŋ a siŋo le la, a be freering. Ite ye a je ko miŋ ye nte la moo faa, wo maŋ ɲaŋ na taama la a siŋo la. Niŋ ŋa a samba mansakundaa to, i be luwaa bondi la, luwaa ye jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ a soroŋ noo walla a te tu la. I be wo le siifaa je la, moolu ka luwaa muta i buloo kono ɲiŋ temboo la. Because niŋ ŋa a koroosi, kundiŋ misaali kuu baa la. Suŋolu ka duŋ moolu la buŋolu kono. I ka taa jee, i niŋ jooraŋo se duŋ jee. Niŋ wo suŋo maŋ naa, a maŋ taa beŋ, a ye miŋ suuɲaa, wolu ye a muta, i ye a samba police, ite ye a je ko ŋa a samba police soomandaa, janniŋ salifanaa i ye a je ko a be free. Niŋ wo suŋo siifaa siyaata, i naata a je moo doo naata wo je a la buŋo kono. A te soŋ na ka a samba police koteke. A be luwaa muta la a buloo le kono. A fele, a be a barama la walla a ye a faa. Anduŋ niŋ n naata luwaa le to, tumoo miŋ na moo ye ite baa neŋ, i maŋ a samba luwaa to. Ite ye a maarii lipa. Ate taata luwaa to. Ite ye miŋ baa neŋ, i ye ite miŋ baa neŋ, saayiŋ ite le boyita. Tubaabu luwaa ka diyaamu wo le. Wo le ye a tinna i ka a yitandi ko primary laws and secondary laws. Primary laws be jee le miŋ ye a loŋ ko wo le mu moo ti miŋ ye booleeroo ke. Saayiŋ i ye ite neŋ ne. Nendiroo ɲiŋ maŋ dii i ye, woto saayiŋ taa luwaa to. Bari i ye ite neŋ ne, nendiroo maŋ dii i ye, i muruta i ye wo maarii tuloo buŋ, i ye a kelendi, a ye i samba luwaa to. Saayiŋ ite la wo nendiroo te je la koteke. Woto ɲiŋ ne mu domandiŋo ti, n se miŋ yitandi noo ko dipiteelu la dookuwo kummaayaata baake bankoo kaŋ ne. Bari dipitee wo dipitee bi taa dipitee buŋo to, i si ɲiŋ loŋ ko n be moolu le represent kaŋ, n niŋ minnu wuluuta ɲoo kaŋ, n niŋ minnu siita ɲoo kaŋ, n niŋ minnu ka kaŋ kiliŋo fo, n niŋ minnu ka domori siifaa kiliŋo domo, n be diyaamu la i ye waatoo miŋ na, n be palaasoo ɲini kaŋ. Ŋa kaŋo miŋ fo i ye, i ye wo le moyi, woto wo kaŋo n ɲanta wo le fo la dipitee buŋo to, wolu ye a loŋ ko n ka diyaamu itolu tooyaa. N si loo jaŋ foloo. Ok. N te muru la i kaŋ naŋ. Inshallah. Be je miŋ ye a loŋ ko, n be muru la naŋ je, n be i ɲininkaa la jee la. Ŋa saŋ, Sheikh Sane ye a kunkaŋ a fo a ye Seeku Bari, fo n si a fo ɲaama doroŋ. Wo le mu, n lafita i ɲininkaa la fannaa miŋ na, wo le mu dipitee buŋo la sooloo ti moolu la, moo siifaalu minnu ye a loŋ ko komi i ye diinoo soto, i ye ikhlaasoo fanaŋ soto, a maŋ ke diinoo fanaŋ dammaa, bankoo ye muumee ke. Wo moo siifaalu, dipitee buŋo la sooloo be ɲaadii le, ka taa wo moo siifaalu kaŋ, haa? A kummaayaata baake, Sheikh Jatta aniŋ Sheikh Khalifa, n na dimbaayaa la, Ala baraka baake. Khalifa, a fatiyaata baake. Bari wo mu nte, n si a fo moo ɲiŋ ŋa ɲaa feŋ ne de, because niŋ i ye i diŋo jaabi, maŋ Khalifa. Maa kana ku bee ka kontaani baake, alhamdulillah. Mafhumul mukhalafa. Saayiŋ, miŋ be i la ɲininkaaroo la, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ kummaayaata baake. N si a fo niŋ Khalifa ye ɲiŋ kumoolu bee miŋ bo fo teŋ, miŋ be dendiŋ i la dookuwo la, aniŋ i la dookuwo la kummaayaa. Wo dammaa faŋo si kaaɲaŋ noo le ka a je ko n be so, saayiŋ n soolata moo siifaa ɲaadii le la. A kana taa n si a fo nte maŋ a fo faŋ. Khalifa a fo ɲaameŋ teŋ, silaŋ moo bee be wo kaŋ saayiŋ i be i miira la saayiŋ. Woto saayiŋ niŋ n be kartoo fayi la moo ye saama, a ɲanta ke la moo siifaa ɲaadii le ti. I ye daameŋ to fo ko meŋ ka suula moo la miŋ ye a loŋ ka diinoo muta. Arabu kaŋo de ka a fo tadayyun. Shakhs mutadayyin. Moo le, moo meŋ ye a loŋ ko a ye diinoo taa. A keta lugawiyan, a keta diinoo le ti. Bari a ye a taa ka a ke Ala baturaŋo ti. Ka a ke baturaŋo ti. Wo le mu a ye a faŋ seyi wo le ma, a ka yaamaroo le fanaŋ nooma, a be laariŋ a la fanaŋ. Ok, niŋ i naata diinoo la karoo, ntolu la diinoo la karoo, keta Isilaamoo ti. Misaali fee, tadayyun, a ye aqida to jee le, miŋ ye a loŋ ko wo be dendiŋ niŋ tafundiroolu le la. A laata mun ne la, mun ne be a sondoo kaŋ, a be laariŋ mun ne la. A be jee fanaŋ, tadayyunoo be jee miŋ ye a loŋ ko mazhar, shakli. Wo mu wo maarii la miŋ ka ke banta le wo ti. Ko misaali fee niŋ bii i ye ite je bii, i ye ɲiŋ haftaanoo duŋ, i ye naafoo duŋ teŋ. Jamaa be ɲiŋ na environment baa, moo te ɲiniŋ ka a fo misilimoo ti. Baa do ko ite mu misilimoo ti. Because of i paree ɲaa, i la madharoo ye meŋ kani. Ate fanaŋ, Khalifa fanaŋ, niŋ misaali si salansaroo siita, i ye a mara jee saljoo muta a ka duŋ misiloo kono. Hada madhar, feŋ ne be a loŋ ka banta le moolu ɲaa baa. I be a ke la ko moo te a ɲiniŋ ka a fo misilimoo le, automatically i be a je la ko wo le mu a ti. So ɲiŋ mu banta kuwo le ti. Bari aqdi be jee meŋ ko be control, wo le be a yitandi la ko ite be laariŋ diina siifaa ɲaa dii le la. Aniŋ i be sondiŋ jee siyaandi aniŋ i ka miŋ siyaandi. Tadayyun junuŋo fanaŋ be jee meŋ ye tadayyun asiyasi, wo fanaŋ be jee. Ŋa a loŋ wo be kummaa la jaŋ baake. Wo mu muŋ ne ti, wo le mu ka diinoo la qawaidoolu use li islahi al-mujtama. Wo le mu i ye diinoo la luwaalu jiibee, a la principleolu, a la taaraŋolu, i ye a jiibee, i ye wo use pour ka mujtama dedaa noo ɲaameŋ. Wo le mu pour ka society dedaa, ka community dedaa, ka moolu la baluuɲaa beteyaandi noo. Woto niŋ misaali fee kuwolu be laariŋ wo le ɲaama, woto i si a je ko, moo si a je ko saayiŋ ɲiŋ moo meŋ ye a loŋ ko i ye ate tombondi, pour a ye naa a ye diyaamu moolu la kuwo la. Because kuu fula be jee, wolu kummaayaata baake banku dookundoo to le. Wo le mu technicianolu ti, mennu ka tara ministryolu to, walla i ka kuu jamaa policy implement, i la kuwo kummaayaata baake. Mennu ka a loo naati, i fanalu kummaayaata. Bari saayiŋ mennu fanalu luwaa bundaa la karoo la, mennu ye a loŋ ko i be niŋ luwaa la, wo le ka a fo, wo le la soŋo niŋ i la sombaliyaa, wo le ka a tinna noo feŋ ye ke luwaa ti, walla feŋ maŋ ke noo luwaa ti. Wo kummaayaata baake. Anduŋ wo luwaa ɲiŋ, Khalifa bota a fo la jaŋ, a ɲanta ke la feŋ ne ti meŋ niŋ moolu la baluwo la tara nakiriŋ ɲoo bala. A ɲanta ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ moolu la tafundiroo, moolu la laata meŋ na, a niŋ wo ye tara ɲoo bala. A ɲanta ke la feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko moolu la baluuɲaa be laariŋ, i la aadoolu niŋ i la tara kuwolu be ɲaameŋ, meŋ ye itolu ke itolu ti. A niŋ wo ye ɲoo wala le, problemoo kana a la. Wo le ye a tinna hani luwaalu mennu ka sign banta la, i ka a naa fele, i ye a domesticate. Komi i ye a ke luwaa, luwaa meŋ ye a loŋ ko a niŋ ite la yaa bi taa. Komi misaali, i ka a je ko bankoo ka fenti dulaa doolu to, ɲiŋ i ka a fo treaty kaari walla protocol kaari walla feŋ de convention kaari bankoo yaa. Bari sometimes a ka muru naŋ bankoo to le. I ye sii i ye a jiibee i be a domesticate la ɲaameŋ, ɲiŋ kamma ko bankoo moolu i si taama niŋ taama ɲaa meŋ ye a loŋ ko a niŋ i la yaa taata. Because kali ka meŋ fo niŋ moolu, meŋ be moolu mara kaŋ, aniŋ moolu meŋ ti, niŋ gap dunta wolu teema rek, problemoo ka naa le. Like for example, niŋ nte mu musilimoo ti, for example, i ye luwaa naa fee naŋ bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko n na diinoo la fundamentalolu, a la baramaa baalu, a niŋ wo ye ɲoo waali. Saayiŋ i ye nte bali wo ke la. Saayiŋ i ye muŋ ne expect, nte ɲanta muŋ ne ke la saayiŋ? Saayiŋ nte ka a loŋ ko i la luwaa ye m bula meŋ na, maybe niŋ ŋa a ke, siniŋ saama nte gaɲe la alikiyaama. Bari i la luwaa fanaŋ, niŋ ŋa a waali fanaŋ, a si ke ne i be n soroŋ na. Ite ye a miira niŋ nte mu liimaniyaa moo ti, ŋa taa jahannama, niŋ ŋa taa duniyaa kono jeeloo, jee bii, jumaa le soleyaata? So wo le ye a tinna niŋ i be luwaa landi la moo ye, a ka ke feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ka i hakiloo tu baake. Meŋ niŋ moolu la yaa taata, meŋ niŋ moolu la fo taata. Wo le ye a tinna, député buŋolu, i be meŋ ke kaŋ teŋ, i ka meŋ fo representative democracy. Shura le, ka moolu kumandi. Because hani misilimeyaa to, shura ɲiŋ moo bee daa buka tara jee. Fo wo nte? Ŋa a loŋ i ka moolu le tomboŋ mennu ye a loŋ ko wolu le jarita le, a kafaa be i bulu, a londoo be i bulu, a jikoo be i la fanaŋ. I ka wolu le tomboŋ i ye mashura ke. Ka a jiibee m be muŋ ne be naa, meŋ ye a loŋ ko wolu be naa, wolu be ke la musilimoolu la maslaha ti. Walla community la maslaha ti. So ɲiŋ moo fanaŋ ye i tomboŋ wo ɲaama pour i ye taa ɲiŋ dulaa to. Niŋ i be jee saayiŋ, feŋ feŋ be naa, itelu be kara muŋ ne jiibee, wo le moolu la maslaha mu muŋ ne ti. Muŋ ne be ke la moolu la nafaa ti i la diinoo to, muŋ ne be ke la moolu la nafaa ti i la baluwo to, muŋ ne be ke la moolu la nafaa ti i la aadoo to, muŋ ne be ke la moolu la nafaa ti i la baluu kotoŋolu la. Comme i ka economic kuwolu jiibee ɲaameŋ, i ka security kuwolu jiibee ɲaameŋ, i ka health kuwolu jiibee ɲaameŋ, aniŋ kuu kotoŋolu mennu wolu maŋ kiliŋ. Ka diina kuwo fanaŋ jiibee wo le ɲaama, because wo kummaayaata. Wo le ye a tinna wo moo meŋ ɲanta ka wo ke, wo suulata diinoo la. Because a be environment le kono, environment ye a loŋ ko wo moolu laata diinoo la le, anduŋ wo moolu diinoo jarita i ye kuwo fanaŋ bee. Woto saayiŋ niŋ i be wo environment siifaa kono, aniŋ i be wo moo siifaa le fanaŋ represent kaŋ, niŋ i feeyaata diinoo la, i feeyaata feŋ baa le la. I feeyaata feŋ baa le la. So, wo maŋ mean ka a fo ko ŋa kuwo bee turn ŋa a bee ke diina fenkoo ti. Bari wallahi, Boubacar, luwaa wo luwaa, système wo système meŋ ye a loŋ ko a maŋ tooroo dii moolu la, a ye nafaa dii moolu la. Nafaa de. Wo niŋ diinoo te ɲoo waali. Because niŋ a keta nafaa ti, imma fo a ye moolu la life tanka, fo a ye moolu la lanna kuwolu tanka, i la diina kuwolu tanka, fo a ye moolu la hakkiloo tanka, i la jaata kendeyaa tanka, fo a ye moolu la dambewolu tanka, i la yaalu, fo a ye moolu la naafuloolu tanka. Nafaa jumaa be duniyaa kono i be ɲiŋ bondi la, meŋ be finti la ɲee banta? Wo silaŋ niŋ a ye buuyaa ɲiŋ kono doroŋ, silaŋ wo keta kulliyatul khamsa, bula de. Woto wo ka naa ko, ite be feŋ feŋ ke la, imma i ye Qur'an aayoolu fo baŋ, walla i ye hadiisoolu fo baŋ, bari maadaama a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ye ɲinnu bee protect la, a ye i tanka le fanaŋ. Woto wo si tara, wo le ɲiŋ ti ko, meŋ be ɲiŋ dulaa to a maarii ɲanta wakiili la le. A ye ke moo ti meŋ be, niŋ a bulata diinoo la, a ye ke moo ti meŋ be laa la diinoo la sincerely. A ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko fanaŋ, a be ikhlaasoo fanaŋ soto la diinoo la kuwo. Dookuwo fanaŋ soto la. Ɲiŋ koleyaata naŋ. Koleyaata baa. Bari m be futa la jee ɲaato domandiŋ, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuwo la koleyaa. Daliiloolu be Kuraanoo kono mennu ye a loŋ ko lafita ke naa feŋ ka tandi ko ɲiŋ puru ka a ke kuu le meŋ ye a loŋ ko a maŋ sooneeyaa. Because nte naata ŋa safaroo ke nuŋ, biriŋ kari fewo tambita parliament, ŋa safaroo ke nuŋ parliament la kuwo la. Because responsibility le meŋ, Bubakar, meŋ wara baata. Allahu akbar. A wara baa, baa, baata le. Niŋ i ye a taa ko i ye a loŋ muŋ ne be i kunna. Allahu akbar. Meŋ ka fee a la, wo le maŋ a loŋ. Wala meŋ ye a je ko it's just a privilege, i ye taa jee rek, i ye salary domo, i ye moto baa borondi. I be feeyaa ke i faŋ na. Allahu akbar. Responsibility meŋ be i kunna a wara baata le. Ala ye ɲiŋ duniyaa dadaa le. A maŋ ntolu bula jee wo ɲaama. Wo ɲaama puru ŋa yanda, yanda, a diyaata ɲaama. Atelu taa mu duniyaa ti, bari a ye luwaa le faa la duniyaa ɲaato, ɲanta taama la ɲaameŋ. Doolu be jee, a si ke loŋ faŋo le be sii la ŋa masuura ke meŋ nafaa, wo ko loŋ na ka kuwolu ke ɲaameŋ. Jalbul masalih, daf'il mafasid, ka ke ɲaameŋ. Wo fanaŋ kata, wo kuwolu kata, bari doolu be jee mennu ko wolu be landiriŋ ne, wolu buka mamma. Saayiŋ niŋ ite be ɲiŋ dulaa to, Ala duŋ ye meŋ fo ntolu to, ɲanta kii ate la siloolu la. Na bankoo maŋ ke seke buŋ. Bari saayiŋ ite be mu individual, i ye a je ntolu maŋ bile, n maŋ semboo soto ka a ke jee. Saayiŋ niŋ ite be jee saayiŋ, ite la hani la hani. A ka feŋ dundi, a ka feŋ funtindi. Responsibility baa le be i kunna, Bubakar. A si ke noo saama i te ɲininkaa la meŋ na, sinindi baa te ɲininkaa la wo la. Saama alikiyaama i te ɲininkaa la meŋ na, a si ke baa te ɲininkaa la, because na role maŋ ke. So mu responsibility baa ti meŋ ka kummaayaa. Ka a fo ko kuu kaari is right, wala kuu kaari is wrong, i ka a jiibee niŋ lens jumaa le la? Kono ɲiŋ kuu kaari, ɲiŋ ne the right thing, ali ŋa wo adopt. Ɲiŋ maŋ, it's not the right thing, ali ŋa wo tu jee. I ka a jiibee niŋ lens jumaa le la? I la kunna miira kayisoo le ba, i ka a jiibee diinoo la jeroo le ba, wala i ka a jiibee jumaa le la jeroo, ite ka wo jiibee jumaa, because niŋ i ko right, a maŋ ke feŋ, it's not clear cut. Komi a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be laariŋ ne ba, a ka foni le waatoo doolu. Because of ite ka meŋ je komi wo le mu right ti, aniŋ ite ka meŋ je ka a je ko wo le mu right ti, i maŋ ke kiliŋ ti. Ite ka meŋ je ko ɲiŋ ne mu sawaaboo ti, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, aniŋ ite ka a je ɲaameŋ, i maŋ ke kiliŋ ti. Wo ko, wo muŋ ne ka wo saabu, wo le mu ntolu, a ka, sometimes a ka a saabu le laata muŋ ne la, diinoo la fata fansoo, sometimes na culture la fata fansoo, sometimes na environment na buluta kono, wo la fata fansoo le. So, bari saayiŋ ɲiŋ fele saayiŋ be meŋ na te wo le ɲiŋ ti ko, ka kuu ka, i la luwaa be dendiŋ, criminal kuwolu ka tara jee. Niŋ meŋ ke ŋa police, niŋ meŋ ŋa ke teŋ, niŋ meŋ corruption ke ye ke teŋ. Wo fanaŋ bee ka ke luwaa ti. Bari luwaa fanaŋ be jee meŋ ye a loŋ ko a ka tara dendiŋ ethics o la, a ka tara dendiŋ mabadi o la, a ka tara dendiŋ moolu kuruɲaa la, moolu la baluuɲaa la. So, wo siifaa la, ite be meŋ fo la ka a fo haa, wala i be a fo la hani, i ka a jiibee niŋ lens jumaa le la? Niŋ i ye a jiibee niŋ lens o la, meŋ niŋ Ala la lens o maŋ kiliŋ, aniŋ i ye responsibility soto puru ka wo ke, niŋ i maŋ wo ke, nte dewuta baake le, siniŋ saama i be jaabi la ɲaadii? I be jaabi siifaa la. So, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ka kummaayaa, wo le ye a tinna, kummaayaata baake, moolu ye tara jee meŋ ye a loŋ ko i be karamtaroo ke la, i faŋolu ye karamtaroo ke. Niŋ ite maŋ ke a ti, bari ite kuŋo nte, i ka moolu le represent ko. Wolu be sulariŋ muŋ ne la? Anduŋ niŋ bankoo jiibee saa, Bubakar, be direction meŋ ka taa jee, moo ye i hakkiloo tu la baake. Nuŋ to duŋ to, i ye a loŋ keebaalu be jee, wakiilita baake diinoo la. I ye a muta baake, sacrifice meŋ ke, ntolu be wo nafaa le kono bii. Bari niŋ i ye a jiibee resistance doolu be jee, i be ka wo siifaa le ke. Keebaalu be jee, nuŋ to biriŋ colonizer ye a fenke, i taata santo, i taata sii jee. I la diinoo niŋ i la karantaalu taamandi jee. Bari bii m bee be dulaalu bee le to bii. Bii ka a fo jaŋ colonial zone, protected zone, wo to maŋ tara keeriŋ. Bii m bee be sabatiriŋ dulaalu, Banjul dulaa bii m bee be jee. Resistance o warata naŋ. Niŋ i ka Islamic organization jiibee in 80s and 70s, i ko i be jiibee la wo le ɲaama bii, i be mistake la. Yeah, then because moolu ye a start le ka interest build in banku kuwolu ka taa ɲaadii, luwaa jumaa le ka duŋ. Moolu ye wo interest start le ka build. Hani alimaamoolu, duwaatoolu, ustaasoolu, i bee ka lafi ka a loŋ banku luwaa ka muŋ ne fo. Niŋ wo waatoo siita, saayiŋ banku moo wo moo be daa wo daa, place wo place, ka a loŋ ne m be luwaa naa fee la, m be system o naa fee la, m be feŋ naa fee la. Any policy, i ye a korosi, wo be ke la muŋ ne policy siifaa. Because your primary role is to serve your people, is to serve their interests. And meŋ fanaŋ ko conflict ɲiŋ wara, because system o be keeriŋ meŋ ka meŋ kumandi public governance. Niŋ wo be keeriŋ, a ka emphasize, a ka meŋ emphasize wo le mu inclusivity, a ka meŋ emphasize wo le mu participation. And niŋ wo keta saayiŋ, a ka mennu je wo le mu different groups of people, wolu bee ka i la interest naa fee naŋ. Musoolu ye i la interest naa fee, sojaroolu ye i la interest naa fee, lawyer ye i la interest naa fee, alimaamoolu ye i la interest, religious group ye i la interest naa fee, minority group ye, moo wo moo saayiŋ ite be group wo group, wolu bee ka tara lafiriŋ wo le la. Saayiŋ a fota dookuwo meŋ ti, wo le ka ɲiŋ lafoolu bee taa ka a bee tenteŋ ka a wala be tamee kono. A ye ke feŋ kiliŋ ti. A wo maŋ diyaa. Wo duŋ system o ɲiŋ be wo le kono. Woto niŋ wo fanaŋ be keeriŋ, moolu fanaŋ be jee mennu ye a loŋ ko i be soolariŋ meŋ na, wo le mu diinoo la ɲaatotaa, i be soolariŋ wo dammaa. Feŋ feŋ taa be jee diinoo ɲaatotaa, anduŋ niŋ i soolata diinoo ɲaatotaa la, i soolata moolu la baluukuwo la. I soolata moolu la tanka kuwo la, i soolata moolu la well-being, i soolata moolu la jaata kene, moolu la feŋ wo feŋ i soolata moolu la, because ɲiŋ niŋ diinoo buka bo noo ɲoo koto. Wo le ye a tinna ŋa a fo commence la, feŋ feŋ ye a loŋ ko niŋ tooɲaa wo le be jee, nafaa be jee moolu la baluwo to, wo diinoo buka ɲoo waali. A ka tara ko de ka hakili kendoo niŋ nasoo buka ɲoo waali. So niŋ i la kuwolu be ɲaa, wo le ye a tinna ɲiŋ dulaa to a kummaayaata baake. Pour meŋ ye a loŋ ko a be tara ɲiŋ place siifaa to. Foloo foloo a si sila a la ɲaa niŋ a daa ko misilimoolu maata. A si sila baake niŋ waatoo doo daa ka seefa kumboo. Ko ɲiŋ mu response saayiŋ i be a ɲininkaa la ɲiŋ bee la. Nte maŋ a loŋ comme moo doolu be jee ka place, public place le ka a jiibee ɲaadii. Because saayiŋ comme cheating siyaata ɲaameŋ, aniŋ kuudiyaa siyaata ɲaameŋ, saayiŋ moolu ɲeeta responsibility meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ place o le. Moolu ka a jiibee le as a privilege. Hani a maŋ meŋ baake, Barrow bota fenkoolu faliŋ kaŋ. Place-olu faliŋ kaŋ. Ŋa one of the people i ye meŋ employ jee, i ye meŋ ke noo another new minister, ŋa a je a be a fo kaŋ comme a be président jee kaŋ a ko ɲaameŋ. But a be a fo kaŋ this is an honor and privilege. But a maŋ a je, it's a big responsibility. Masuliya ɲiŋ maŋ fiti. So it's like président ye a honor le. Fo ɲaa le, privilege fanaŋ, because moo jamaa be jee mennu ye wo londi siifaa, bari wo bee maŋ a tila soto. Privilege le fanaŋ. Honor le fanaŋ be meŋ dii a la. Bari a si a miira fanaŋ ko responsibility baa le be meŋ dii a la. Meŋ ye a loŋ ko biriŋ duniyaa jaŋ fo aliyaama i be a ɲininkaa la. So wo ka a tinna ko moolu be meŋ place o to, niŋ diina moo le mu ti, niŋ i laata diinoo la, i maŋ laa diinoo la, a loŋ ko i ka moolu meŋ represent, soolata baake i la diinoo la kuwo la. Kummaayaata baake. Aniŋ soolata i la, because niŋ i buka diinoo fanaŋ faasaa, a arata ko i maŋ a loŋ, wo fanaŋ kummaayaata baake. Wo le ye a tinna at-tadayyun, a la mabda be jee meŋ ye a loŋ ko londoo le mu ti fo i ye a loŋ. Because niŋ i maŋ wo ke, i maŋ muŋ ne ke la koteŋ. So maybe niŋ i maŋ privilege soto, ite ye a loŋ baake, but moolu be jee le meŋ ye a loŋ ko i si muru noo wolu kaŋ ne baake, waati niŋ waati. I ye maakoyi, meŋ ko karannaalu, almaamoolu aniŋ wo siifaa. So, Mr. Danja, maybe. Jazakallahu khair. A baraka baake, jee ɲiŋ seneyaata le, ŋa muru naŋ Sheikh Khalifa kaŋ hani saayiŋ. I la diyaamoo kono, i ye nukta maa je, jee kummaayaata baake. I ye feŋo doolu mention as an example, i ko luwaalu be jee minnu ye a loŋ ko biriŋ député naata i ye i faliŋ. Miŋ je ko, a tondi niŋ moo ye moo faa, age limit, aniŋ niŋ moo ye moo faa, death penalty ɲiŋ, i ye wo doolu faliŋ. I ye a faamu de, aniŋ ŋa a miira bankoo faŋo la ke, fo a maŋ ke luwaa ti, ka bankoo ke Islamic State. Wo fanaŋ, a maŋ ke luwaa ti. A maŋ ke luwaa ti, bari a fota le. Bari i ye wolu bee declare. Ok, bari i ye wolu seneyandi le, biriŋ i naata i ye a seneyandi le ko, wo kuwo ɲiŋ mu. So, saayiŋ, wo kuwolu minnu ye a loŋ ko i ye i faliŋ teŋ. Anduŋ i maŋ muru i la moolu kaŋ. Fo tanaakudoolu be jee baŋ, ɲiŋ mu bundaalu minnu ye a loŋ ko ntelu maŋ ɲiŋ bundaalu faham. Wolu mu faroo le ti, bundaalu ye a loŋ ko i ɲanta muru la moolu kaŋ jee baŋ, wala a wutute tolu le, a diyaata, a diyaata, i kana muru, wala luwaa ke forcé, forcé be jee, forcé, forcé, forcé moolu kaŋ. Muŋ ne moo to faham. A baraka baake, siiɲaa koteŋo la. Janniŋ m be naa wo to, m be dimmaa la kumakaŋo jalsa la. Wo le mu tadayyun. I ye a loŋ niŋ kuwo doo be jee, ite miŋ ka a fo, ite ka a fo miŋ kamma, aniŋ doo ka a moyi, ka a moyi ɲaameŋ ka fata. Doo si tara labaŋo la, a ye a fo ko, ɲiŋ mu misilimoolu le ti, moolu lafita moolu la bankoo ke sariya state le ti. Hani maŋ wo fo, niŋ a keta, wo le be diyaa la ntolu ye. Because m bee se tanka. Ŋa a loŋ ko feŋ te ɲiŋ bankoo ɲaa kaŋ miŋ be tankoo dii la hadamadiŋo la, a la heure doo la. A niŋ a la feŋ wo feŋ na, miŋ tambita ɲiŋ diinoo la tankoo. Woto wo kamma, ntolu la Gambia bankoo, we are people of belief. Maŋ ke miŋ ye a loŋ ko diina te jaŋ. Wo le ye a tinna, hani na constitution miŋ be mara kaŋ, niŋ i ye a la juubee, a la preamble, the first word, basmala le be jee. Haa. In the name of God. So, fo moo si ye a loŋ ko wo le naata secularism la. Woto secular country maŋ ke ɲiŋ bankoo ti. Aniŋ hani bii n ka a je moolu la, minnu be mara kaŋ. I ka Gambia kumandi secular state la. Gambia be tembewo miŋ to bii, maŋ banku je miŋ kuyaata miŋ ye Gambia bankoo sii. Ali ye a loŋ ne ko m be maroo miŋ kono bii, constitution fula, different preamble, wo le be wo kanta bankoo kaŋ. Constitution fula, wo le be taama kaŋ na bankoo kaŋ. Kiliŋo mu correct one ti, kiliŋo mu false one ti, na maralimoolu ka mara niŋ wo le la. Ntolu la bankoo 1965 le independence soto. Hani a tara wo tamboo nte a fo la ko full independence. Because m maŋ ke noo republic ti, n keta republic ti on the 1970 le n keta republic ti. Wo le to ŋa n na constitution soto. N si a fo ko 5 years after the independence, n na bankoo naata ke republic ti. So, n na bankoo la ke republic ti 1970. N na constitution meŋ be n bulu, wo constitution ye a yitandi le Gambia is a sovereign republic. Ka naa fo 1994, biriŋ Yahya Jammeh la coup d'État ke, i ye wo constitution ɲiŋ suspend. Muŋ ne mu sovereign republic? Wo le mu ko bankoo ye a faŋ soto, independence fayi, n na sovereignty ŋa wo le soto. So ka bo wo to, ka naa naŋ fo 1994, Yahya Jammeh la coup d'État ke. Constitution ɲiŋ i ye wo landi. Saayiŋ i maŋ taama constitution. I ye sembe jumaa le taa? Wo le mu decree ti. Soojariyaa maraloo semboo. I ye wo le use. So wo kono, fo i naata bankoo la constitution kutoo dadaa ka meŋ sign, 1997 constitution. Wo 1997 constitution, wo fanaŋ ye ɲaa kiliŋo le yitandi ko Gambia is a sovereign republic. I ye a understand? Wo le ye a tinna a balafaa ka wara baake. Ntolu la ɲiŋ bankoo, misilimoolu maŋ kiiliyaa soto i la misilimeyaa. Misilimoolu tanoo, i dooyaata ɲaa wo ɲaa, i ye kiiliyaa niŋ kanoo niŋ soto i la diinoo. Because 1997 constitution, Yahya Jammeh le minister ti nuŋ, meŋ maŋ ke misilimo, Christianoo le mu a ti. A ye feeroo dabari. A taata député buŋo to, ka a yitandi ko ka ɲiŋ clause ka a bondi. Ka bankoo la preamble ka a faliŋ. Ka bankoo la constitution la preamble ka a faliŋ. A ye secularism dundi jee. He was a justice minister at that time. Ate le be marariŋ bankoo la justice minister. Luwaa. A taata député buŋo to. Wo temboo le bee ka a moyi ko Yahya Jammeh la député, Yahya Jammeh le kaŋ. Woto wo Yahya Jammeh la wo député sonta. I ye a faliŋ. Alhamdulillah. Wo le ye a tinna i ko kende kese kiliŋ, niŋ a be fuulee 100 kono, a ka i bee kendeyandi noo. Hani niŋ a tara Kemeseng Jammeh la jaarankayaa, ate le keta moo ti meŋ balanta. A balanta ko wo unwaanoo te faliŋ na noo député buŋo kono, moo semboo soto. Wo le ye a tinna n ko i la dookuwo niŋ i ye a loŋ, i buka sila feŋ na. N be duwaa la a ye, a be baluwo kono, n be duwaa la a ye, ɲoomi niŋ jaara teema, Ala si a su siimaayaa la. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kemeseng Jammeh le balanta ko wo te faliŋ na noo. A ye a kuwo samba kiitiyo la Supreme Court. In 2002, a ye kiitiyo gaɲee. Niŋ kiitiyo gaɲeeta, meŋ ye a tinna bii députélu niŋ mansakundaa, i ka haaɲi ka a fo banku duniyaa kono ko Gambia is a secular republic. Niŋ a tara itolu faŋo ye a loŋ luwaa meŋ i be marariŋ a la. I maŋ laa n na Supreme Court le la baŋ? Niŋ i laata n na Supreme Court ye kiitiyo meŋ teyi, woto i maŋ ɲaŋ na wo constitution o, meŋ ye a loŋ ko false word le be jee, secular republic, a maŋ ɲaŋ na taama la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna, biriŋ ɲiŋ mansakundaa fanaŋ falinta 2018, députélu minnu be n na député buŋo to, i ye kayitoo dadaa koteke pour ka CRC Act, Constitutional Review Commission Review Act. Constitutional Review, i la act ɲiŋ, députélu ye a dadaa. N be a fo la wo députélu faŋo ye ko, i ye mistake baa soto jee. Seek Bai, niŋ i laata moo la i be dookuwo dii la, ite ɲanta soŋ na dookuwo ke la ɲaa, dookuwo la ke la. Bari i maŋ ɲaŋ na a fo la wo ye ko ite lafita miŋ na wo ye ke jee. Wo députélu minnu be jee nuŋ 2018, niŋ a tara nuŋ n na commission member minnu be nuŋ CRC committee, commission, i maŋ i la dookuwo loŋ from the chairman Cherno Jallow, Justice Cherno Jallow. Niŋ a maŋ a la dookuwo loŋ nuŋ, i be a funtu sinandiŋ muta la. Députélu ye miŋ dii nuŋ commission la, wo le mu ɲiŋ ti ko you make sure to maintain Gambia as a secular republic. I ye wo le message o dii. Bari Cerno Jallow keta moo ti, alhamdulillah. Constitution lawyer le mu a ti. A ye a la dookuwo loŋ. A ye miŋ ke respond, wo le mu ko Gambia has never been a secular. Allahu akbar. I ka feŋ ne matundi feŋo to miŋ be jee. Bari feŋo miŋ te jee, miŋ na i be a fo la, wo ɲanta tu la jee. Allahu akbar. A nene maŋ ke jee la. A nene maŋ tara jee. Wo commission members, from the chairperson, Justice Cherno Jallow, i naata pointoolu bondi ka i laa taabuloo kaŋ, ka i janjandi bankoo diŋolu ye. Ka a fo moolu ye ko, fo ali lafita ɲiŋ feŋ kaari le be ŋa constitution o to, i ye a tu jee walla i ye a bo jee. Woto Cherno ye miŋ ke, a ye n na bii dipiteelu karandi le. Ite ka naa feŋ ne dadaa, i ka a dadaa minnu ye. I ye wolu ɲininkaa ko, ɲiŋ feŋolu be jee le. Ali lafita le i ye tu jee baŋ, walla ali lafita le i ye bo jee? So banku diŋolu naata reaction ke. Wo le ye a tinna kafoo doolu wulita aniŋ individuals ye safeeroo ke nuŋ at that time, ka a yitandi ko position papers. Kafoolu ye i la position paper le yitandi. A be wo kafoolu kono, Gambia Supreme Islamic Council miŋ be misilimoolu ye ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye i la position paper yitandi. I ye a samba CRC. Ntolu la fondinkee kafoolu miŋ be misilimoolu ye ɲiŋ bankoo kaŋ, fondinkee kafoolu, i ka a kumandi noo Assembly of Gambian Muslim Youths, AGAMU, ŋa n na position paper dadaa le, ŋa a samba CRC. Kafu doo be jee i ka miŋ kumandi ko Concerned Citizen, i ye i la position paper dadaa le, i ye a samba CRC. Christian Council ye i la position paper dadaa le, i ye a samba aniŋ other interest organizations. I bee lafita miŋ ye ke jee. Cherno ɲolu naata dookuwo ke, i ye a je ko feŋ jamaa le niŋ banku diŋolu la baluuɲaa be tembe la. Hani a tara a maŋ a bee soto 100%. I ye a dadaa, i pareeta koteke, i ye a janjandi bankoo kaŋ. I ye moolu la reaction ɲininkaa koteke. I ka wo fanaŋ kumandi koteke moolu la reaction papers. Woto m be miŋ fo la n na dipiteelu ye, i ye daamiŋ ɲininkaa ka naa wo to. Woto i si a loŋ ko, wo CRC ye itolu karandi kuu le la. Because responsibility le be itolu buloo kono. Ntolu la Upper Niumi, n si misaaloo kosi wo la. Saatee 15 le be Upper Niumi. Karte fayi boxoo miŋ ka loo Upper Niumi, n si a fo ko 27 a box wo le ka loo jee. Out of that 50 polling centers, polling center miŋ be Upper Niumi 27 ne. Ŋa two ward le soto Upper Niumi. Pakau ward niŋ Prince ward. Ɲiŋ Pakau ward ye 14 polling station soto. Prince ward ye 13 polling station soto. Niŋ i ye wolu kafu ɲoo la, a be ke la 27 polling station. Okay. Ɲiŋ 27 polling station, i bee ye karte fayi moo kiliŋ ne ye, ko ite ye maabee ntolu bee tooyaa la ɲiŋ dipitee buŋo to. Woto responsibility baa le ka bo Upper Niumi, ka naa ka moolu maabee tooyaa la dipitee buŋo to. Ka bo Jarra East, ka naa ka maabee Jarra Eastinkoolu tooyaa la dipitee buŋo to. Ka bo Jarra Central, ka bo Jarra West, ɲinnu muumee bee mu dinkiraalu le ti miŋ ye a loŋ ko hani niŋ a tara itolu niŋ kawolu le ka bula ɲoo kono ka kartee fayi. Bari m be a fo la ko responsibility le mu. Dipitee wo dipitee be dipitee buŋo to. Nuŋ to nuŋ Yaya Jammeh la waatoo to, n ka no oppose moyi le. Bari ɲiŋ dipitee 53 miŋ be jee, dipitee kiliŋ ye finti a ye a fo ko moo maŋ nte oppose. A te jee. Doolu be jee to moo luulu le loota tundu kiliŋo to. Doolu be jee to moo wooro loota tundu kiliŋo to. Bari i bee te a soto noo la, kiliŋ ne be a soto la. Woto ite miŋ ye a loŋ ko wo moo wooro miŋ loota, moo woorowuloo miŋ loota, moo 10 miŋ loota, i ye ite dammaa tomboŋ jee. I faŋo ɲininkaa, ɲinnu ye muŋ ne suutee nte to fo i ye n tomboŋ ɲiŋ doolu kono? Woto i ye feŋ ne jiki n to. Hani m maŋ a bee dii noo joŋyaa la ŋa a soto. Woto n si a kata ŋa feŋ dii i la miŋ be i nafaa la. Kuu kiliŋ be jee to a ka n na dipiteelu batandi baake. Politikoo to. Ŋa a loŋ ko i ka a ke politikoo le kaŋ. Because of moolu la baluuɲaa be politikoo to ɲaamiŋ. Dipitee kana soŋ kartee ɲinoo ye i bula ka feŋ fo la moolu ye ko m be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la ali ye. Dipitee la loodulaa miŋ ti wo le mu ko ka luwaa dadaa. Bari dipitee buka development feŋolu, i si i samba noo tuma jumaa la, niŋ i faŋo i la personal connection soto. i niŋ moolu ye connection soto, miŋ ye a loŋ ko philanthropy le mu ti, donor agentolu le mu ti, i lafita feŋ ke la i la tundoo to, ka i la moolu kaŋo jaŋayandi. I suulata jiyo le la, i ye boholoo samba jee. I suulata siloo le la, i ye siloo samba jee. I suulata kuraŋo le la, i ye kuraŋo samba jee. Walla solar panelolu, i suulata wolu le, i ye wolu samba jee. Walla i la feerefeŋolu le ka tiɲaa, i ye cold store loo jee. Député si wo ke noo a faŋo la dookuwo, a faŋo la personal kuwo le ti. Bari wo maŋ ke député la dookuwo ti. Député la dookuwo mu luwaa le tambandoo ti. Councilolu be m bulu le, minnu ye a loŋ ko ward councillors. Wo ward councillors, wolu le mu developmental oriented people ti, minnu ye a loŋ ko quartier fayita wolu le. N na naamoo ka taa wo area councilolu le to. Wo area councilolu la tundoolu, council wo council, a ɲanta feŋ ne soto la a be miŋ londi la a la moolu ye. Niŋ wo councilolu maŋ n na siloolu dadaa, wo councilolu maŋ n na jiyolu, boholoolu dii n na, wo councilolu maŋ n na kuwolu ke n ɲe development kuwolu to, n na VDC-yolu. Ŋa semboo soto ŋa a fo councilolu ye, i maŋ i la dookuwo ke, m be i bondi la jee. Woto députélu si a loŋ ko Gambia moolu maŋ tara siinoo la bii. Alhamdulillah. Niŋ i ye a fo a la kumoo to, niŋ i ko i be Islamic organisationolu je la ko atheist, i ka kandiya niŋ kayitikoo dii minnu la, wo ɲaa kiliŋo ɲaama lemu. M be a fo la i ye, miŋ be kuusu, wo le be kaasi. I be feŋ wo feŋ ke la jee, i ko i tambita doo la, a maŋ a fo i ye hayi. A ɲaa le kaasi, bari a ye i je le. Woto i bi naa feŋ wo feŋ manaŋ manaŋ la. Bii m be situationo miŋ kono bii, situationo miŋ be a kono, fo m be kacaa ɲiŋ kuŋ fo a la niŋ wo le baŋ. Wo le be dendiŋ musoolu la ɲiŋ sunnato taa kuwo la. M bi naa naŋ jee, inshallah. Ok, inshallah. M bi naa naŋ jee. Jazakallahu khair, Sheikh Halifa. Kumoo ɲiŋ batandi. Moolu le mu ti miŋ a ye futa parliament to, moo bee interest la ɲaameŋ, moo bee be lafi ka a loŋ muŋ ne be keeriŋ. Niŋ a keta fanaŋ, an jamaa remember. Bari niŋ a keta fanaŋ, joŋolu be jee, wala ɲiŋ fanaŋ be kuu baa le kono, niŋ a keta wo ɲaama. So, ko meŋ be wo ɲaama, wo mu hakkilitu feŋ ne fanaŋ ti. Aniŋ feŋ ne meŋ ye a loŋ ko aniŋ moolu la yaataata, aniŋ moolu la buuɲaa niŋ i la horomoo le be nakiriŋ ɲoo bala. Wo le ye a tinna kuwo ɲiŋ sometimes a ka sensitive baake le. Ka koleyaa, ka diyaamu a la waatoo doo, a ka koleyaa baake. Niŋ i ye a jiibee ntolu la aadoo to, hani nte be maŋ ke dindiŋ ti. Sorry, nte be maŋ ke keebaa ti. Ɲiŋ kuwolu buka kacaa banta. Ŋa a mala luŋ foloo meŋ faŋo ye a start ka diyaamu parliament to, musu doo be jee, m maŋ a fo fo ɲiŋ koo le baŋ. Ŋa a maa ka a fo ko musoolu, nte be miŋ daameŋ, m be maluriŋ ne. Because ɲiŋ mu musoolu la buŋ kono kuu le ti, bii wo le ka kacaa banta maa. Bari ŋa wo moyi n niyo kuyaata baake le. N niyo kuyaata baake le. Allahu akbar. Bari ite moo bee fanaŋ blame noo, because a futata waatoo meŋ a ko fo moolu ye a fo. Bari niŋ wo nte, ɲiŋ mu moolu la buuɲaa le ti. Wo le ye a tinna moolu ka a fo ko musoolu be deri, i maŋ tara diyaamu la. Musoolu maŋ dali ka diyaamu ɲiŋ na ɲiŋ bankoo. Allahu akbar, Allahu akbar. I maŋ dali ka diyaamu. Moo wo moo ye ɲiŋ bankoo loŋ, i ye ɲiŋ bankoo la aadoo kuwolu loŋ, musoolu buka diyaamu ɲiŋ na banta. Nuŋ ntolu meŋ ye a loŋ ko, ala ntolu maŋ taa wo wula baalu kono nuŋ ko kuramba bondoolu la. Ko moo jaŋ ne, bari at least bari a ka domandiŋ experience le. Wo time o niŋ i warata juujuwo to, hani ite mu kamma, niŋ i ko i ŋa siŋ deŋ kiloo fo la, i ka moo je a fo ko, i buka ɲiŋ fo banta. Walla sako niŋ i ye a loŋ ko musoolu be jee, ka fo i buka fo. The same thing applies to musoo fanaŋ taa, i taa buka fo banta. You don't even know i ka muŋ ne ke jee. Allahu akbar. Sahih. I buka a loŋ faŋ i ka muŋ ne fo ɲoo ye, ka ɲoo kara le bula, i maŋ a loŋ. Sahih. Sahih. Because ɲiŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko buuɲaa niŋ horomoo be nakiriŋ a bala, a ka tara maaboriŋ kono le, a buka feŋ. Saayiŋ nuŋ doroŋ, it's unfortunate, ŋa siŋ denkilaalu be YouTube, i be dulaa bee to. Bari nuŋ nte, ntolu mu dindiŋo ti ɲaama, bari ŋa a tara nuŋ wo le ɲaama. So, wo mu ɲiŋ topic o ti meŋ ye a loŋ ko is very sensitive. Wo a tinna musu kebaa doolu be jee, musu kebaa doolu be siiriŋ bii, ntolu baabaaɲoolu niŋ binkiɲoolu niŋ faamaaɲoolu. Hani i ye muŋ ne ke, i te wolu diyaamu noo la. I buka diyaamu, i buka diyaamu, i buka diyaamu. Because i dalita a la wo le ɲaama, i maŋ dali Guinée ka a filindi kenebaa to ka diyaamu. Wo a tinna i be deeriŋ. Bari i te i balandi noo la, a maŋ possible. Allahu akbar. Anduŋ i ka meŋ fanaŋ fo komi kewolu kuwo le mu, kee jumaa le ka ɲiŋ ke? Fo kewolu le ka ɲiŋ ke? Kee buka ɲiŋ ke. I maa i la musoo le mu, walla i baabaa le mu, walla i bita, maybe i la musoo baamaa, walla i binki, walla le ka ɲiŋ ke. Sahih. Walla nte ŋa a fo doroŋ, n ka a ye ko niŋ ali ko niŋ ali ka moolu soroŋ, ali la seloo faa la musoolu le la. Allahu akbar. Musu kiliŋolu meŋ ali ka ali kee protect. Allahu akbar. Walla a bi naa bala baŋ na. A jiki hani meŋ, a kuwo wulita meŋ faŋo la, kewolu le fo musoolu. Musoolu le mu. Khalas. So, meŋ fanaŋ be jee, wo le ɲiŋ ti ko, kuu le meŋ ka koleyaata baake. I ye a loŋ Abubakar, issue wo issue be dendiŋ moolu la baluwo, a be dendiŋ diinoo la, a ka kacaa noo le. Hani Ala ye ntolu allow le puru niŋ non-muslimoolu si kacaa noo le. وجادلهم بالتي هي أحسن. Hani meŋ maŋ ke n na diina moolu ti, niŋ i ka kacaa noo kuwo le la, meŋ ye a loŋ ko, anduŋ major difference le be ntolu niŋ wolu teema. Like, they belong to a totally different religion. Ntolu fanaŋ be another religion. But still, Ala ka a je le ko niŋ i si kacaa noo le, niŋ i si kacaa noo n na kuwolu la le. Wo ke, bari saayiŋ niŋ moo be dendiŋ diinoo la, muŋ ne kuu be jee meŋ mu a te jari la ɲiŋ na puru ŋa ɲoo kacandi buuɲaa niŋ horomoo ɲiŋ kono? Hani a tara misaali fee ite ye a je ko kuu le meŋ ye a loŋ ko ite la miiroo to aniŋ i la londoo to, a be tooroo saabu la, a be ɲiŋ saabu la, a be ɲiŋ saabu la. Hani saa ka kacaa le. Ɲinnu meŋ fanaŋ be dulaa kaŋ, because nte laata meŋ na nte, Abubakar, n be wo fo le. Ŋa meŋ foloo kisikisi wo le mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam diinoo to a be jee ɲaadii le, fo feŋ ne be jee meŋ ye ɲiŋ yitandi baŋ? Allahu akbar. Biriŋ ŋa wo je rek, I don't care anymore. Allahu akbar. I don't care scientist jumaa le ye fo, I don't care doctor, I don't care. I just don't care. Why? Because nte laata ɲiŋ na le ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ala ye a kii le rahmatan lil alamin. Allahu akbar. Wo te feŋ fo la ntolu ye. Kiliŋ saŋ be taa ke ntolu be meŋ tooroo je la wo to. Impossible. I ye a faamu le? Wo te ke noo la. Wo te ke noo la. Ok. Feŋ ɲaamaalu fanalu be jee mennu ye a loŋ ko sirikoolu be keriŋ nuŋ, jalanbatoo be keriŋ ɲaameŋ. Mohamed maŋ sila, a maŋ malu moo la, a maŋ ŋuma moo ma, a loota kenebaa to, hani a kiliŋ ne be a fo la, a be a fo la. Fo labaŋ i ye a taa noo i ko i be feŋo bee dii la a la puru a ka ye n be a fo la. Hani a tara m be faa la jee bari n be a fo la. Wallahi. Doloo be ɲaameŋ, misaali fee doloo. Nuŋ to moolu, Araaboolu lafi doloo, i lafita doloo la ɲaameŋ. Wallahi. Labaŋ Ala ye feŋ jamaa le fo haraamuyandi, mubasharatan. Bari doloo jiibee a ye tadarruju meŋ ke. Step by step, step by step. Fo janniŋ luŋ meŋ na a be a fo la, bii wo ŋa ali fatandi a la. Allahu akbar, Allahu akbar. Bari hani wo fanaŋ a maŋ a fo a ye ŋa fatandi a la. A ye a taa a commence le, yasalunaka anil khamri qul fihima ithmun kabir wa manafi'u linnas. A tambita ɲaato. La taqrabu salata wa antum sukara. A tambita, a fo labaŋ na, dulaa meŋ ye a loŋ ko luŋ na yele, labaŋo i ko luŋ miŋ na a keta, i ko doloo jiyo ka boŋ ne ko jii daloo, jii booroo. So, ite ni ko, hani a tara misaali, ɲinnu be lafiriŋ ɲiŋ ne ɲaa wo ɲaa. Bari Muhammad maŋ ŋuma moo ma, a maŋ sila moo la, a maŋ malu moo la ka a fo i ko ɲiŋ, a fo le. Niŋ a ye ɲiŋ tara keriŋ ne. Muŋ ne, faamu na, a maŋ hani ɲaa fo. A silata i la. A maŋ sila. Sila wo ye naa fo a be ke la ɲaameŋ. Sini saŋ to ŋa tooroo je wo kono, a maŋ possible. A maŋ possible. Saabu niŋ a tara misaali moo le ka a fo meŋ ye a loŋ ko a maarii maŋ consistent. Like, waati soto, i ko toora te jee, waati naa i ko toora be jee. So, ite la fantoo ɲe ite niŋ Muhammad la kumoo compare. Allahu akbar. Komi i ka meŋ fo nuŋ, kullun minna yu'khadhu kalamuhu wa yurad illa sahib hadha al-qabr. So nte, wo le mu nte la kuwo ti. Fo i be a ke la baŋ, falillahi alhamd. I maŋ tara ke baŋ, wo mu nte la kuwo le ti. Bari komi n ka nte landi ɲiŋ na, komi n kana, no, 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 I don't care. So a be laariŋ wo le ɲaama. Wo le ye a tinna, a kummaayaata baake, kuwo ɲiŋ is very sensitive. A sensitive ta baake. Sometimes, niŋ i ye n na aadoolu niŋ n na kuwolu korosi, i ka malu le faŋ ka sii tele to walla ka sii dulaa to ka a fo. Because m maŋ dali a la wo ɲaama. Kuwolu le falinta doroŋ m maŋ kuu noo jee. Bari komi i la question tara daameŋ to le, komi n ka a tandi ko niŋ ɲiŋ keta doroŋ ŋa musoo le fenke, ŋa musoo le ke teŋ. Mennu ka ɲiŋ fo, a support jamaa be jee a ka bo naŋ daameŋ to. Wolu ye meŋ ke musoo la, moo moo ke duniyaa kono, moo moo ke musoo la. Itolu ka ɲiŋ ke nuŋ ɲaameŋ, wo le garawta baake ntolu ka meŋ ke. I ye meŋ ke was totally inhuman. Allahu akbar. Wolu ye meŋ ke, wo le garaw baata musoo la ntolu ka meŋ ke. Ntolu moo siifaa. Allahu akbar. So, wo ka naa ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ, niŋ ite ka a je ko musoolu la ɲiŋ ne be jee, a ka manii le. Komi misaali fee, let's say for example, nte laata a la ka a ye na ke le, walla ŋa a ke, i ye a je ko maybe ŋa musoo le hate, walla ŋa musoo ke nuŋ ɲaadii le. Komi nte ka miira wo le la fo, i ye a loŋ komi n lafita daameŋ to, walla ka question o je, ka moolu ɲininkaa question o, ka debate. Wo maŋ, bari ka ɲoo accuse feŋo la, was very tough. Komi saabu ka moo accuse feŋ na, meŋ ye a loŋ ko totally a maŋ ke a jikoo ti feŋ. Wo tough ta baake le, wo is very tough. Because for example, nte baamaa be nte bulu, baamaa be ite bulu, baamaa be ɲiŋ bulu. Like, nte be musoo hate la ɲaadii, nte baamaa. Baari musoolu be n bulu fanaŋ. Wallahi. Kayi, baari musoolu be n bulu, n binki be jee, n diŋ musoo be jee, n faŋo la musoo be jee. Nte be musoo hate la ɲaadii? Moolu mennu ye a loŋ ko nte buka baluu noo without those people. Allahu akbar. Nte be wolu hate la pour. A maŋ hakiloo ma. Like, nte baamaa be ɲaameŋ, ite baamaa be ɲaameŋ. Dii hakoo meŋ be n niŋ a teema, ŋa a ke ɲaama, n maŋ a ke ɲaama, bari wo hakoo ɲiŋ still exist, wo be jee. Hani a tara a maŋ tara baluuriŋ, bari wo hakoo ɲiŋ be jee. Yoo, wo be ɲaameŋ, anduŋ wo laata ɲiŋ ne la, a be laariŋ nuŋ ɲiŋ ne la, anduŋ a practice la fanaŋ. A be laariŋ nuŋ a la, anduŋ bii, hani bii, niŋ a wulita bii, niŋ i ye a ɲininkaa, a be a fo la, n jikita wo la, a be wo fo la. Alhamdulillah, tiloo te boyi la, tiloo nene buka boyi. Nte maŋ duwaa ye meŋ siɲaata siɲaa. Sanji 3 saayiŋ walla sanji 4 m be wo le soto kaŋ de. Tiloo nene maŋ wuli a ye boyi. Suwo ye kuu fanoo ye ke. Nte maŋ duwaa wo ye. Jumaa le be musoo kanu la ka tambi nte la? No, moo te, wo moo te jee. Allah. Nte la musoo, misaali fee, n faŋo taata meŋ ɲini ŋa a naa fee la. Looloo niŋ n finta, niŋ n maŋ dawula soto, n ka dewu, because dimbaa le be n bulu. Allahu akbar. Allahu akbar. A be lafiriŋ meŋ na, n ka a soto, n buka a soto, n ka tara ka wo daŋo ke, pour ŋa a je ko ŋa a dii noo le. Jumaa le be lafi la wo la ka tambi nte la? Moo te lafi la wo la miŋ be sii la. N dimmusoo bii, moo te duniyaa kono bii, meŋ be baluuriŋ. Moo te duniyaa kono bii, meŋ si nte kontaani ka tambi n dimmusoo la. Allahu akbar. Bari a siloo. Niŋ i keta dookuwo la, i keta dookuwo la, i ye a tara a be siloo la. A buka diyaa n ɲe faŋ. Waatoo doo niŋ n soo kuuta, n futata ŋa taa siloo to, n ka niyo ka fiti. Allahu akbar. Wo si n ka a je le ko a siinoo taŋ ko. N ka lafi niŋ n be wuli la somandaa, fo a ye wuli n ɲaa la, n niŋ a ye ɲoo je rek. A beyaata ɲaa wo ɲaa, a maŋ sanji kiliŋ faŋo sii. A jiibee. Jumaa le be lafi la wo la ka tambi nte la? Moo meŋ ye a loŋ ko di faa wo faa walla baa wo baa, wululaa wo wululaa. Niŋ life kiliŋ landita, i taa walla i diŋo taa, i be jumaa taa? Ite le be taa, bari i diŋo be tambi la. A be jaririŋ ɲiŋ wo le ɲaama. Moo meŋ be ɲiŋ wo ɲaama, jumaa le be wo kanu la ka tambi nte la? Just because n ko ɲiŋ kuwo a ɲanta ke la, walla n laata ko a ɲanta ke la teŋ. Aduŋ n na lannoo fanaŋ maŋ ke komi n faŋo la kunna miiroo ti. Ŋa a base feŋ ne kaŋ. Ŋa a base feŋ ne kaŋ, meŋ ye a ko nte be laariŋ wo le. Yoo, bari komeŋ kuwo ɲiŋ be ɲaameŋ, ka ɲoo accusé wo semboo wara baata. Ka a fo ɲoo ye, ite mu pédophile le ti, walla pédophile, walla meŋ ka dindiŋ mereŋolu laaɲooyaa teŋ. Allahu akbar. Ka ɲoo bee fo le. Ko ye a loŋ, mu pédophile le ti, i be dindiŋolu fenke kaŋ la. My friend, who is interested in that? Just because of ŋa ɲiŋ fo. Allahu akbar. Like, jumaa le interest wo la? Allahu akbar. Wo mu ɲoo. Ok, musu doo meŋ fanaŋ, maybe i si a fo ko, ok, ɲiŋ doolu mu n na moolu le ti. Saayiŋ musu doo meŋ be banta. I ka n accuse ko ŋa wo hate la, nte be wo hate la pour. Musu meŋ maŋ a loŋ, a be fii, nte be wo hate la pour? Nte ko nte mu fuwaaroo le ti, ko be ntolu la, ntolu be n na baluu ɲinoo le feŋ. Nte be tara busy ɲaadii le ka tara moolu hate la? Wo be mun ne siilandi nte ma? Wo be siilandi nte ma. Wo niŋ hakkilimaa faŋo le maŋ taa ɲoo la fere. So bari meŋ maŋ ɲinata wo le mu ko kere fula le be keeriŋ. N si a fo keroo le be keeriŋ meŋ ye a loŋ ko, force fula le nakita ɲoo la. Ntolu la diinoo le mu ɲiŋ ti, moo doo fanaŋ la feŋ doo le be a bulu, meŋ ye a loŋ ko it's like a la diinoo le mu a ti. A be laariŋ wo la le, anduŋ ate fee ko wo le fanaŋ semboo warata ɲiŋ ti. Ntolu fanaŋ be laariŋ n na diinoo la, n fanaŋ be laariŋ ɲiŋ na ko feŋ te jee meŋ wo ye santo la. Wo le ye a tinna ɲiŋ conflict be keeriŋ, anduŋ ɲiŋ be continuer la fo janniŋ tuboo be na duniyaa be kiri la. Because tooɲaa niŋ faniyaa la keloo, wo te baayi la, wo te feŋ ke la. So meŋ be a support kaŋ, i be a fee kaŋ, they don't think that they are doing something wrong. I maŋ tara wo miira kaŋ de. I fanalu fee ko i be meŋ ke kaŋ is right, wo le mu kuu kendoo ti, wo ɲanta ka ke. Ntolu fanalu fee be meŋ ke kaŋ, wo le kuu kendoo, that's the major problem. Ite laata meŋ na, i be wo le support kaŋ, ɲiŋ fanalu be a bulu, that's the major problem. Anduŋ ntolu bee ko, nte te give up la, ite fanaŋ te give up la. Saayiŋ i ye a loŋ ɲiŋ mu keloo le be a la ko kawli, yaani, a be continuer la fo ɲaa duniyaa be kiri la. Bari wal aqibatu lil muttaqin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wo le ye a diyaandi, wo le ye a tinna parliamentarianolu. N maŋ a loŋ fo ɲiŋ ne mu n na last question ti baŋ. Haa, n bi naa last question, ɲiŋ ne mu n na last question. Ok. Time be jee a maŋ siyaa. Time be jee a maŋ siyaa, bari wo le ɲiŋ ti ko. Komi ŋa meŋ fo, as-sira'u bayna al-haqqi wal batil. Ɲoo boori wo le mu tooɲaa niŋ faniyaa ti. Anduŋ a kummaayaata baake pour i ye i la loodulaa loŋ. I ye a loŋ moolu la hake jumaa le be laariŋ i kaŋ. Aniŋ i ye ɲiŋ loŋ ko, ɲiŋ maŋ ke duniyaa dammaa, siniŋ saama i ye taa i be ɲininkaa la ɲiŋ ne la. Niŋ i ye moo la hakoo nakati saama i be a bee see la i ma. Allahu akbar. Aduŋ m maŋ a miira ntolu la wo sali, n na wo sali siyaata wo ɲaama. Wallahi. Walla n na jakaboo siyaata, walla n na suŋo siyaata wo ɲaama. Walla laa maŋ buyi i bulu. Kana soŋ saama i ye ka a jurumee i kaŋ de. Kana soŋ wo la. So, i ye a jiibee Qur'aanoo kono, Ala subhanahu wa ta'ala ye kissa doolu be jee, Talut niŋ Jalut. Hikima be story to meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Anduŋ n lafita ŋa kissa ɲiŋ fo jaŋ. N naata ŋa i kacandi a kuwo la, ŋa a bee koomata domandiŋ. Niŋ Cheikh Mohamed Lamin Touré wo le ye n kacandi ɲiŋ na. Hafidahullah. Luŋ sotota hafidahullah, n taata meeting la. Ntolu le taata domandiŋ, n niŋ kafuɲoomaa, nte futata. So, wo futata, wo ko n ɲe ko m bota ŋa tii joo ŋa daasaamoo je. So, bari a ko moolu ye ko bari ali le taata, n ko a ye ko kaari ko a be lafata, a ko n ɲe ko yaa ate kono warata, a ko n ɲe naŋ m be story doo le sayi kaŋ ne. A ye Talut niŋ Jalut la ɲiŋ story sayi kaŋ ne. Ŋa meŋ karaŋ wo to a semboo warata baake, anduŋ ŋa a je ko a si ke noo a be kummaa la. Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala, فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده. Talut, moo meŋ naa wulita pour ka taa keloo ke, ka taa Jalut kelendi aniŋ soojaroolu. Ala ye lafita meŋ ke la, wo le ɲiŋ ti ko, a lafita moolu 10000 le ke la. Mennu jarita ka taa keloo la pour ye victory soto, aniŋ mennu ye a loŋ ko niŋ i be kafoo ɲiŋ kono i be jee position na. Allahu akbar. Ala ye tentendiroo ke, a be a jiibee a be jumaa le funtindi la. Allahu akbar. A ye a foloo jumaa le la, moo greedy riŋolu, mennu habuta. Allahu akbar. I konoo, i maŋ konoo muta noo, i habuta. Ala ye a foloo, wo le foloo tenteŋ a ye bondi jee. Allahu akbar. A ko, wo jee ɲiŋ niŋ i ye a moyi muŋ ne be keleŋ? Feŋ te keleŋ, Ala ye yarabi kuu le kamma jee. Biriŋ Ala ko a kana miŋ, ko i be a miŋ na. Allahu akbar. Doolu wo ke dara ye a miŋ, i ko atolu daata jee. Allahu akbar. Ala ye itolu tenteŋ, moo haburiŋolu, konomoolu, greedy wanoolu, i ye bondi kafoo kono. Because i ka taa cause meŋ na, a jarita sacrifice le la. Aniŋ ka wakili ka liimaaniyaa soto, aniŋ ka wasoo soto, a jarita wo le la. Ala ye tenteŋ a ye itolu bondi jee. Biriŋ i taata fo ɲaato, groupe fulanjaŋo fanaŋ hani saayiŋ kafoo kono, jee be infected na hani saayiŋ. Ala lafita kafoo tenteŋ na kotenke ka moolu groupe doolu fanaŋ bondi jee. Wo le mu moo jumaa ti, jootewolu, cowards. Allahu akbar. Moo jooteeriŋolu, Ala lafita wolu fanaŋ bondi la jee. Biriŋ i futata, Ala ko, a ko, فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. Haa, wo i faŋ ye Jaluta niŋ a la moolu je siyaata, i fenketa, i ko non, non, semboo te ntelu bulu pour ka ɲiŋ maa. You know what? Ali ŋa, okay, a connect to mennu ka a je ko, i ye a loŋ bankoo be daameŋ, we depend more on foreign aid aniŋ wo siifaalu teŋ. So, niŋ ŋa ɲiŋ ke teŋ, m be ke la ɲaadii, m be fenke la. So, wo ka silaŋo ka a tinna moolu ka i la positionoo faliŋ because of that. Ka sila semboo la meŋ be banta la, meŋ ye a loŋ ko a be i jiibee kaŋ. Semboo la meŋ ye a loŋ ko a be i lebe la, ko ite mu ɲiŋ ti, semboo la meŋ be kuma, a be ɲiŋ ne fo la i ye. Ɲinnu ko ɲiŋ ye ko لا طاقة لنا اليوم. Allahu akbar. Wo mu joo tawoo le ti meŋ ye a loŋ ko i buka haaɲi. Ka wo soolu le muta. Ala ye i tenteŋ hani saayiŋ, soojaroolu tenteŋ. Allahu akbar. A ye wolu fanaŋ bondi. Ala ye muŋ ne fo? A ko, قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله. Allahu akbar. Yaqiinoo be jee silaŋ. Moolu mennu ye a loŋ ko i laata Ala la ko أنهم ملاقو الله. I be jiriŋ ko saama i niŋ Ala be beŋ na. I be muŋ ne fo la a ye, niŋ i ye jamfaa ke jaŋ. Saama niŋ i futata jee, i silata kooma la, i silata joŋo la, i silata hadamadiŋo la, saama niŋ i futata jee, muŋ ne fo la Ala ye? أنهم ملاقو الله. كم من فئة غلبت فئة كثيرة، كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. والله مع الصابرين. Allahu akbar. Kafundinjelu le be, niŋ ntolu je ko n dooyaata le, n fenketa le. Ntolu meeta jii la le, biriŋ colonial time o, i ye n na Arabu karaŋolu fili jaŋ ne, i buka n support, government buka feŋ dii n na. Wallahi. Bii ŋa meŋ siyaa to school going children is over 20%. Allahu akbar. In 90s, a maŋ tara wo ɲaama, it was 10%. 1990 be taata fo over 23%. Allahu akbar. Bii doctor jelu le be jaŋ, university jelu le be jaŋ. Despite wo koloyaa bee ye a la n kaŋ, n maŋ progress. Allahu akbar. Anduŋ m be continue la wo le ɲaama fo janniŋ m be futa. Allahu akbar. Ala ye ɲiŋ ne fo, biriŋ semboo futata, Ala taata daameŋ na, wo moolu mennu ye a loŋ ko i laata i faŋ na, yaqiinoo be i bulu, liimaaniyaa be i bulu. قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. I ye Ala daani ɲiŋ ne la. I dooyaata ɲaa wo ɲaa, i ye a je ko itolu be jaŋ ne, dammaalu nte. I ye Ala daani, Ala ye i so sabaroo la. A ye i maakoyi, i siŋo ye bambaŋ, i be looriŋ daameŋ to. Masha Allah. A ye Ala daani ɲiŋ ne la. Ala be muŋ ne fo la ko فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت. I finta daameŋ to, Dawuda ɲaŋ ne a ye keloo wuli. Allahu akbar. Ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i maŋ ɲiŋ yaqiinoo soto, i maŋ ɲiŋ soto i bala, i buka taa. Ala ko, Ala ye muŋ ne laa wo kaŋ? A ko, وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. Ala ye mansayaa dii a la, a ye hikima dii a la, a ye a londi feŋ na meŋ ye a loŋ ko. So, ɲiŋ a jiibaata meŋ be, moolu ye a jamfaa, i kono moolu, baawo kodoo le be jee, fenkoo le be jee, i daabota, i daabota jee, i kono moolu, haburiŋolu. Moolu be jee, joo te wolu le, haa, niŋ i ye ɲiŋ feŋ ke, i be a fo la mu ɲiŋ ne ti, wolu fanalu be, Ala ye wolu bee tenteŋ jee. Allahu akbar. Anduŋ ɲiŋ story niŋ meŋ be keeriŋ saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Kono ke i ye a jiibee, muŋ ne mu hikima ti? Kiliŋo le mu hikima baa le bota ɲaamooroo. Ala ye muŋ ne fo la baŋ, تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. Saayiŋ nte niŋ ite, aniŋ moo bee, m be muŋ ne karaŋ na ɲiŋ story to? Allahu akbar. M be muŋ ne karaŋ na ɲiŋ story to? Alhaaloo meŋ be a kono saayiŋ teŋ. Moolu be jee mennu ye a loŋ ko i be looriŋ tooɲaa la. I lafita meŋ fo la i bolo, a doctor kunda, a diina karaŋ kunda, a politician kunda, i be looriŋ tooɲaa la. I te bo la jee. A si ke ne i maŋ siyaa de. Bari i te naa finti la jee. Allahu akbar. Ntolu dalita ɲiŋ, wa nte ka a fo, Ala ka a mara ɲiŋ ne ntolu be ntolu wolu la jee. Allahu akbar. Luqmaana ye muŋ ne fo a diŋo ye? أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك. Fasaridaa doolu ye a je ko, واصبر على ما أصابك, a ka meŋ fo a ye, niŋ i be الأمر بالمعروف la, والنهي عن المنكر, i ye sabari koleyaa, koleyaa be i soto la. Sahih. Wo le ye a tinna this name calling, ɲiŋ accusation la, a ka tough le, bari wo te ntolu stop noo la. Jazakallahu khair. A baraka baake. Jazakallahu khair. Jazakallahu khair, Sheikh Sanneh. N ka ali ye a je le, muŋ na n ka a kumandi Sheikh la, ali ye a je le, a ye kissa miŋ naa fee naŋ jaŋ. Ŋa a yelemandi le, ɲoomeŋ koo le mu, Jaaraŋ Kante ka bo bii le, inshallah. Sheikh, miŋ tuta jee, a maŋ siyaa baake, bari miniti 5 ka taa 10, miniti 10 konto. N si, i be yamfa la ɲewo la le, i ye diyaamoo kumfaani wo la. N lafita daameŋ ɲininkaa la. A si ke tumandoo janserindiŋo doolu be i bulu i be miŋ laa la ɲiŋ kaŋ, bari n lafita i ye daameŋ jaabi moolu ye, hani i be diyaamoo kumfaa la niŋ wolu to la. Député la loodulaa, i la loodulaa la kummaayaa, musoolu la ɲiŋ wula kono, bayiri a maŋ baŋ, hani bii kuwo ɲiŋ maŋ baŋ. M be a kono le hani saayiŋ. I la loodulaa la kummaayaa pour ka misilimoolu faasaa ɲiŋ kuwo la. Ka i kaŋo jaŋayandi jee, fo ŋa taa ŋa a fo silaŋ, alhamdulillah, ŋa naa kamuru ka duwaa ke, wo kuwo ɲiŋ i la loodulaa la kummaayaa jee pour ka misilimoolu faasaa musoolu la ɲiŋ wula kono to taa la fannaa. A baraka baake, Sheikh Bai. I ye daameŋ ɲininkaa, a kummaayaata baake le. M be Lamin tentu la, m be a jayi la. I ko wuluulaa ka suŋ hame diŋo bee la baluwo la. Bari diŋo miŋ too lee faŋo la. Sahih. Wo la baluwo ka diyaa i ye baake. Wallahi. A ye dulaalu le maajaŋ, a ye ihtitaamoo ke daameŋ. Wo le ye a tinna i ko faloo lombaloo, wo le ka faloo muta kooma siŋo to. Wallahi. Minnu ka ɲiŋ alifaalu neŋ, i ɲininkaa itolu kono, moo jumaa le niŋ i ye 5 minutes sii ɲoo kaŋ. Ka bo Muhammad Lamin Ture la hafazahullah, ka naa Sheikh Essa Dabo la hafazahullah, ka taa Sheikh Ibrahima Jeju la hafazahullah, ka naa Imam Abdullahi Fati la hafazahullah, aniŋ toomaalu bee minnu ka i neŋ, i ye i faŋo ɲininkaa ko ntolu nene niŋ ɲinnu fo nene ŋa 5 minutes sii ɲoo kaŋ ne. Doolu be jee, nene maŋ i je faŋ. Good. Meŋ ye a tinna Lamin ye ɲiŋ dulaŋo miŋ fo, ɲiŋ mu kacaalu kono kiliŋ ne ti, a niŋ a ye 1 minute kacaa miŋ soto. Allahu akbar. Allahu akbar. Woto moo te ɲiŋ bankoo la kayiroo kanu la ka tambi wolu la. Ŋa moo wo moo ye diyaamoo la, miŋ be diyaamu kaŋ ka a yitandi ko a be mansakundaa le tenteŋ kaŋ. Bari ŋa a miira mansakundaa hakkilimaalu le be jee. Niŋ n maŋ taa taariki baa faŋo to, taariki jaŋo to, minnu be baluuriŋ. Problemolu minnu sotota within this mansakundaa miŋ be siiriŋ bii. Biriŋ i siita 2017 to date. Problemolu minnu sotota. Ate miŋ diyaamuta radio to ka a fo ko ɲiŋ moolu mu terroristolu ti. N be a ɲininkaa la, n be mansakundaa ɲininkaa la, ali nene ye a kumandi dadaaroo la suu jamaa le kono? Ali nene wo diyaamu la. Ali ye a kumandi suu jamaa le kono dadaaroo la, surtout bankoo kaŋ dadaaroo la? A nene maŋ soto. Ate ye minnu toolaa fitinantuŋolu niŋ terroristolu la, wolu le be dadaaroo la dulaalu bee to. Kabiriŋ buŋolu kono, kordaalu kono, saateelu kono, bankoo kaŋ. Allahu akbar. Mansakundaa ye wolu je le, i ye i loŋ. Woto n be a fo la mansakundaa ye fitinantuŋolu niŋ fitinolu dibennaalu, i ye wolu bondi ɲoo to. Woto Lamin ye a baraka wo to. Jazakallahu khairan. I naata daameŋ to wula kono taa ɲiŋ na kuwo to, sunnoo. Ŋa a miira Lamin ye n saabaŋ jee le, bari tooɲaa tooɲaa kacaa koleyaata baake. Koleyaata. Niŋ i ye i faŋo buuɲaa i sotoɲaa la, i ye i koomoo miira, i ye i la aadoo buuɲaa, i ye i la diinoo buuɲaa, ɲiŋ maŋ ke bantabaa to kacaaraŋ ti. Allahu akbar. A maŋ ke bantabaa to kacaaraŋ ti. Ntolu miŋ bee wuluuta santoolu to, moolu be lamoyi kaŋ minnu la siya siyaata ntolu ti. Musu wuloo, musoo la maaɲoo bitoo, maaɲoo bitoo miŋ mu maaɲoo bitoo ti, wo le faŋo kulloo maŋ finti banta sako ŋansindiŋyaa. Exactly. Exactly. Sahih. Sahih. Bari Ala ye moolu minnu danka, i be moo dankariŋolu ɲini kaŋ, n be n na dankoo kii la i kaŋ, Alamaa Ala ye i kasaara i la misilimeyaa tooɲee kaŋ. Niŋ feŋo le ye a saabu, Alamaa ye wo feŋo ke jaaranaŋo ti, Ala ye i koomoo tumbuŋ. Niŋ tara i ye a ke palaasoo le kamma, Alamaa Ala ye i niŋ wo palaasoo bee kasaara. Non, saayiŋ n futata wo temboo le to. N futata wo temboo le to. Ŋa safeeroo le je miŋ ye a loŋ ko a fintita. Sabari, sabari. Wo safeeri feŋo ɲiŋ, n lafita diyaamu la jee le to taali. Ɲiŋ kuwo miŋ be keriŋ, ŋa naafikoolu moyi le ko, biloo ɲiŋ suspendta le, ka moolu tuloo hakkiloo suuɲaa la, a maŋ suspend. Itolu le failta. Because kacaa miŋ keta, i ko le ka biloo ɲiŋ ka a beere, ka a faa, ka a baadee. Ka a faa, ka a baadee. I ye wo le fo wo luŋ. Ŋa doo je kono, miŋ ye a loŋ ko a ye bukoo ɲiŋ muta, a ye a fayi bankoo to ka a fayi. Niŋ buuɲaa niŋ horomoo be a kaŋ, a ye buŋo buuɲaa, a ye miŋ ke a te wo ke la. Wallahi, wo nteŋ buuɲaa ti. Moo miŋ ye i faŋo buuɲaa, miŋ ye kartee fayi, i ye i buuɲaa, i be buŋo miŋ kono, i ye a buuɲaa, bukoo miŋ naata jee, hakkilimaa kacaa kono, i te wo bukoo fayi la bankoo to. Bari moo la haalaa, wo le ka a yitandi ko ate mu moo siifaa jumaa ti. Niŋ i muruta a la suwo kono, miŋ ye wo ke, niŋ i muruta a la suwo kono, a si ke noo a diŋo ka a neŋ, a ka a faa neŋ. Allahu akbar. Haa. Niŋ n bota wo to, itolu ye wo fo. Ntolu se miŋ fo noo bankoo misilimoolu ye, bankoo diŋolu ye, bankoo kayiroo kanulaalu ye, wo le mu ko biloo ɲiŋ, alhamdulillah, is in progress. Biloo i ko a te safe la, a safeta. I ko a te pass la, first reading keta. I ko niŋ a bota first reading na, ABC te a pass la, a passita. Second reading keta, kartee fayita ko a ye tambi walla a ye faa. Moo naani, seyitaanoo la kelelaalu naani, minnu ko a te tambi la. Ala la soodaaroolu miŋ be bankoo kaŋ, moo 42, wo le ye a fayi puru biloo ye tambi. Woto saayiŋ ntolu niŋ itolu biloo la suspend, a suspendta le baŋ fo a passita. Woto i te moo hakkiloo suuɲaa noo la, we all live in the same planet. Ŋa kayitoo miŋ je miŋ fintita safeeri feŋo to, wo le mu ɲiŋ ti ko mansakundaa, central government, through the Ministry of Gender and Social Welfare. Ŋa safeeroo miŋ je, consultationolu be keriŋ. Consultationoo ɲiŋ ko, itolu la positionoo is clear. I la positionoo la clear, wo te a tinna biloo ɲiŋ te taa niŋ due procedures la, parliamentary due procedures. Wo le mu député buŋo la taamandiɲaa la. Ŋa ministry saba je jaŋ, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le kayitoo ɲiŋ bala, ko wolu le be kacaa la kuwo la. I ye Ministry of Health, Ministry of Gender and Social Welfare, Ministry of Justice. Ntolu ko i niŋ feŋ wo feŋ fintita bankoo diŋolu kaŋ, niŋ a maŋ ke ka biloo ɲiŋ ka a tambindi, ka luwaa kuruŋo miŋ be laariŋ jee ka a bondi jee, niŋ i maŋ wo ke jee, Supreme Islamic Council niŋ a daa te ɲiŋ kacaa to, misilimoolu la haaju te jee. Supreme Islamic Council, niŋ a daa te ɲiŋ kacaa to, misilimoolu daa te i la wo kacaa to. Niŋ mansa be kayiroo le ɲini kaŋ, i ye misilimoolu la kaŋo loo, i ye a buuɲaa ɲiŋ kuwo kono. Supreme Islamic Council, wolu le be misilimoolu represent kaŋ ɲiŋ dulaa to. Wolu le be misilimoolu represent kaŋ ɲiŋ dulaa to. Because moolu le ka a fo ko diinoo le, moolu le ka a fo diinoo nte. Minnu ko diinoo le, i maŋ wolu la moo samba naŋ jee. Wo maŋ ke. Tiliŋo le. Tiliŋo te. Woto m be a fo la mansakundaa ye ko niŋ i be kayiroo le nooma, i ko ntolu le mu fitina moolu ti, misilimoolu. Misilimoolu, minnu ka ɲiŋ biloo la kumoo fo, sanji keme keme ɲiŋ kuwo be ke kaŋ janto, moo nene maŋ fitina moo je de. Minnu ka taa, minnu buka taa, i be futuu kaŋ, i be siiriŋ ɲoo kaŋ, i maŋ fitina moo je. Itolu taa i ye miŋ ke i la kayitoo bala, i ko ɲiŋ keloo kumaasita 1980s. Minute 1 ne tuta. 1980s niŋ saayiŋ teŋ, wo niŋ sanji keme kemoolu tema, jumaa siyaata? Siyaata baake. Woto 1980s, wo keta after the independence, sanji jelu? Sanji 20 sutiyaata wo la. Woto m be a fo la mansakundaa ye ko misilimoolu maŋ ke fitinantuŋ ti. I kana loo daŋaroo feɲoo kaŋ. I kana soŋ i ye mansakundaa londi daŋaroo feɲoo kaŋ fanaŋ. Woto Alamaa Ala si misilimoolu wasindi. سبحانك اللهم وبحمدك وأشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. A baraka baake, a baraka baake, n na luntanbaa fuloolu. Kacaa ɲiŋ maŋ sika soto ko nte kundiŋo niŋ lamoyirilaalu niŋ jiibeerilaalu, m bee ŋa nafaa soto kacaa ɲiŋ to le. Woto Alamaa Ala ye n ke moolu ti minnu ka kumoolu moyi ka bula a ɲiimaa nooma. Jaŋ ne mu n futa dulaa ti, n be daŋ na jaŋ ne ali ye, waatoo ɲiŋ ye n so jaŋ ne. M be ali tentu la, m be ali jayi la ali la lamoyiri kuu ɲiimaalu kaŋ, aniŋ ali la jiibeeri ɲiimaalu kaŋ. Niŋ n futata jaŋ, n si a fo ali ye ko السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.